kodwa kuba nje ndithembeni kuba ndithe qabaqaba nje ndiza kucela president okusise emadolweni. Ndifuna nje abantu baphume besazi into kokuba uThixo uyaphila. Sinika umgomo zikomiti okanye ngopresident nekomiti ze-district esihamba ngawo zokukheli zami kule weekend othi igniting a generation of change makers. Ngenxa yento kokuba ke sisuka kwinkomfa umhlawumbi singayifakelela into ethi igniting a generation of change makers. The other side awaits. Ndikhawulezile torhwana sifunda apha izifundo ezimbini. Kodwa ndinqwenela into kokuba phambi koba ndingene elizwini ndithethe into ethi zi-executive esikhokhela sonke ne-president ezikhoyo that ndithe xa bendiwufunda lo mgomo ndawubona i-assumption according to human nature. Kodwa according president to the divine nature. Ithi incwadi yamaHebhere kukukholosa ngezinto ezithenjiweyo. Ukweyiseka kokukho kwezinto ezibonwa ngesonya. Ndicinga sizise loo nto kule weekend. Sifunde ke kwezi zifundo ezifumaneka kwincwadi enye, incwadi yokumkani. Kodwa ndicela into yoba ukuba undivanga uzibambe nje izinto zibene ukwenzela into yoba noba yona ivesi ayivanga ayinamsebenzi sikelwa ngenye imini siphinde singene evesini. Kodwa okokuqala ndifuna ukuthi in order for you to be able to ignite a generation of change makers, you need to be ignited in order for you to be able to ignite. Meaning in order for you to be able to ignite, you need to be a catalyst that brings a significant change. Ngoba ukwazi kaloku sisiyolanda uthi ufuna ukuzisa abantu okanye ufuna uvuselela okanye ufuna uqhitha umlilo kubantu abazawuzisa utshintsho ungelilo utshintsho. And therefore you need to be a catalyst. But in order for you to be a catalyst, funeka uqala uyazithi uzozisebenzisa. Mna ke mntu wake wenza ichemistry esikolweni. Kwakusithiwa i-catalyst laa nto yokwenza into ibheke phambili. Ngamazwi amafutshane. And ukuze ukwazi uyenza into ikwazi ukhawuleza ibheke phambili, funeka kubekho into ozidibanisayo. And then it becomes a catalyst. And I'm asking myself, if you want to ignite and you are not a catalyst, uzawenza njani lo msebenzi? Okwesibini, ndifuna ukuthi kuni God is a game changer that ignites us. Kuthixo kuphela otshintsha umdlalo. We can all be in one game, but there's only one man that holds the remote control. Uyabona xa usesinema uhlala kweli cala kulindwe esinema kuvula umdiyadiya. Uthe emveni koba uvuliwe umdiyadiya ngoba ububhatalela into kokuba uzawubukela imuvi ethile president. Uthi ngoku uhleliyo kuvela amagama amakhulu hathi Hollywood. Ufuna ubheka apha endlini ujonge into yoba ngubani ophethe iremote.
But if you want to ignite, you need to understand that there is a God behind umdiyadia ophethe remote. Ozothi ngexesha elifanelekileyo kuvule umdiyadia. Emveni koko kuvele instructions zokuba what is it that you are supposed to do in order for you to be able to ignite a generation that is going to bring change. Yeah. Sawulile kusasa tolo. Okwesithathu Hey. nokuphambi kokugqibela. Hey. Igniter, what is it that you have in your hand? Phethe ntoni esandleni? Ngoba uthi ubhali kule ncwadi uElijah waziqokelela inkuni. Wabeke yona ityetyisiweyo. And uthi umbuzo wami, wena, what is it that you have that you can offer to God? Because ukuze ukwazi uqhwitha, as I have said previously, that you need to get instructions from God. And you can't get instructions from God ungamazi uThixo, ungazazi nezinto zakhe. Funeka wazi izinto zikaThixo. What is it that you can offer? Okokugqibela nokokwesine, as an igniter, you need to learn to make a U-turn when you are given a chance to do so. Because if they are Peter, ukumkani ungahambi into yoba ufuna kujika inqwelo ngexesha elifunwa nguye. But when God speaks and says, sukuye edabini, hlala phansi, he did not listen to that. But he wanted to turn inqwelo ngexesha elifunwa ngaye. And if you read la chapter bheke ezantsi, ithi wafa emveni koba ejika inqwelo ngexesha elifunwa ngaye. We need to learn into yokokuba if we are going to ignite a generation of change makers, silazi ixesha lokutshintsha nelokutshintsha. Ngoba iproblem yethu into yoba amaxesha amaninzi we tend to forget that we need to reroute ourselves. Yincwadi yokumkani ke torhwana lesifunde kuyo. Iyafumaneka pha kwincwadi ye-Old Testament. Ubuninzi ke bale ncwadi ndikhawulezile sizawuthandaza torhwana. Bubalisa ngekumkani kunye neziprofeto. Zombini ezincwadi, eyokuqala neyesibini, awukhaneki ncam into yoba ngubani umbhali wale ncwadi. Kodwa kuyafaneleka torhwana into yokokuba ibhalwa ngexesha kuphunywa eBhabheli okanye ngexesha laseBhabheli abantu besekuthinjweni. And at that moment, abaprofeti ababephila yenguJeremiah, uEzekiel noEzra. Yile nto ke ngiba yinto yoba kubekho urhanelo president lokokuba isenokwenzeka ngabo ababebhale le ncwadi yokumkani zombini. Asizuwenza nto kumbhali, kodwa ndafundiswa le nto yoba ecaweni xa ushumayela ilizwi likaThixo, abantu mabathi xa begoduka noba bayilibele ibindawuni incwadi kodwa babe naluqikelelo lokokuba le ncwadi le bibhalwa ngubani natorhwana. Now sihlangana apha kule chapter ye-18 sizawuthandaza. uEliya udibana nesithwakumba sekumkani kunye nezwe laseSamaria elikhonza uBahali. Udathi xa yethetha uyifunda le ncwadi athi bonke abaprofeti bakhonza uBahali, ndim ndodwa omileyo okhonza uThixo. And if you want to ignite, I want to come to you and say, move away from the crowd. Ngoba into engathi uEliya into yokuba athi move away from the crowd. Ame yedwa. Uthi umbhali
masingene kwi-test thina sobabini. Wena kumkani nabaprofeti bakho imani ngabo. Mna ndime kweli cala. Emveni koko nimise senisibingelele. Kuzawugaganwa ngoku. Uthi umbhali ndiyayithanda le ncwadi. Ithi emveni koba bezimisile isibingelele. Uthi babongoza uThixo kaBhahali. Bababili sithi usungahlazi izidorhwane siyakuthemba. Thixo kaBhahali ungahlazisi kulo mprofeti. Asinoze sithi singamaprofeti abayi-400 simapha kule ndawo. Sukubongoza ubusuku nemini. Wena ufuna uhlazisa ngathi ngoku awuzukwazi. Uthi umbhali xa uyifunda laa ncwadi ithi amane athambazeleni amane sithi umbongozeni uThixo kaBhahali uza kunifa. Kodwa zenenze sure into yokokuba kuza kwahluka namhlanje into yokokuba ngowami uThixo ophilayo okanye uThixo kaBhahali. Uthi umbhali baphinda babongoza bacengacengana noThixo kaBhahali dumza mfondini kwenkwaka kwathi kwaka kuthiwa yavela le kwekwe ingu-Eliya yathi babizeni bonke basondela apha ngoba xa usenza izinto zikaThixo funeka ubabize abantu uthi sondelani apha soso because kuza kwenzeka isimanga. Uthi umbhali wathi babizeni wathi awugqiba khe wathi isibingelele besichithiwe ngoba bathe emveni koba uBhahali engabaphendulanga ziinkokheli zam basichitha isibingelele. Uthi umbhali wanikwa ithuba u-Eliya lokokuba makaphinde wakhe isibingelele. And xa esokhe esi sibingelelo wathatha amatye alishumi elinesibini esenza iintlolo zemizi yakwaYakobi. And these prophets, they did not understand that the Israelites okanye isizwe sakaYakobi sisizwe sanganoThixo. That is how they missed the point. Uthi umbhali emveni koko wahlanganisa iinkuni zakhe. We are going to ignite this weekend. Wahlanganisa iinkuni zakhe. Wathi awugqiba ukuhlanganisa wathatha etyetyisiweyo wantingisa uNehemiya. Xa esithi uNehemiya ndicela ntshonye kuwe kumkani okoba ndihambe ndibheke ekhaya ngoba kuthiwa injonga ziwile. Uthi umbhali emveni kobana ngabe ecengile uNehemiya wathandaza. Emveni koko uYehova wamvulela indlela yakhe. Kwenzeke loo nto apha ku-Eliya ngoba u-Eliya uthi umbhali ayikho enye into ayenzileyo emveni koba okhe isibingelele kodwa wabongoza uThixo. Wathi into endiyinqwenela Yehova kuba sekwenzeka isimanga apha kule ndawo. And this weekend that we are here to ignite a generation of change makers. But I want you to understand this. Well, the only thing that he wanted was to change. Abantu baseSamaria akhonza uThixo qha. And I believe nathi sizele loo nto kule weekend. Uthi umbhali wathi thabatha imiphanda niyizalise nigalele amanzi ntakaqo. Waphinda wathi phindani nigalele. Waphinda wathi okwesithathu phindani nigalele. And they forget that ngexesha bagalele uqala bathe egameni loyise bagalele okwesibini bathe egameni lonyana bagalele okwesithathu bathe egameni lomoya. Wathi xa ithanda ku-Eliya wathi baqalani into eninzi. Andicala into eninzi kodwa into endicala kuwe into yoba uzuguqula iintliziyo zabo zazi wena okokuba unguThixo. Ndikhawulezile torhwana. Uthi umbhali wehla umlilo. Wathi emveni koba uhlile umlilo ignite qhutha. Wathi emveni koba uhlile umlilo watshisa inkuni watshisa the sacrifice that was placed on the altar. Wathi okuba
watshisa namatye izinto ezingafane zitshe. Because umbono wethu ngoba xa sichitha kule weekend we come back nezinto emane kusithiwa ubani akaziba yinto, ubani akhothisa kwenzeka kuye, kodwa xa siphuma kule weekend umbono wethu ngoba we ignite and we bring back those abaphelelwe lithemba, abangayazi into okokuba uyakwazi ukwehla umlilo wesulu utshisa izinto ezingafani uba azinokwazi ukutshiswa. Ndikhawulezile torhwana siza kuthandaza uthi umbhali uAhabi then understood that there is no other God but this one. But if you read from chapter 19, chapter 20 mntakahlahlani to chapter 22, uAhabi akho iphucukileyo awamenzela yona uThixo. I'm a bit worried this weekend that if we come here, sizo act up generation. We are here to ignite. Sizo kwita. Sithembe ngoba simkile. Silibala into okokuba we have ignited a generation of change makers. And xa ukhwitha inkuni noba ukhwitha ntoni na, funeka soso usijonge ezinkuni into yoba ziwufanele nalo mlilo uzawuwenza. Okwesibini, xa ukhwitha funeka ujonge into yoba lo mlilo is it contained okanye lo mlilo uzaspreda wonakalise na. And my question to you xa sizawuthandaza ngoku ubana ngaba wena you are here to ignite a generation that is only going to remain inside these premises, or a generation that is going to make a change even on the outside world. Sizawuthandaza torhwana, sizawuthandaza. And you know what? The strange part about uAhabi is that he thinks he's bigger than God. And you know what? And into emkhanayo uAhabi yintoni? Nguspouse wakhe torhwana. Oh, uyamlontsha Jezebel, uyamlontsha torhwana. Ngoba uthi xa efika kwezi chapters landelayo phambi uba afunyane kukufa, uthi umbhali kwisidiliya sikaNabothi, he became greedy, wafuna isidiliya senye indoda, and he was confused because le ndoda yindoda eyayisezana noThixo. Uthi umbhali wathi uNabothi akuthi awuzufumana isidiliya sam wangenelela umfazi. You need to be careful of the people that ohamba nabo endleleni into yokuba bangenelela njani na kwizinto ozicebayo. You need to be very careful because sometimes in the church of God siyakwazi thina ukusondelelana nabantu kanti abantu bayasilahlekisa ngakumbi. Uthi umbhali wathi umkakhe siba nexhala manje, hahabi mnyenam, siba nexhala torhwana, ndiza kulungiselela isithele, siba nexhala. Uthi umbhali wabhala incwadi wathi into mayenzeke into yoba makukhohliswe uNabothi, kuthiwe uye wathuka ukumkani, wathuka noThixo ukuze akwazi ukulunywa ngamatye afe. Uthi umbhali into yasuke yenzeka kwenzeke exactly ngolu hlobo inkosikazi yakhe ayifuna ngayo, forgetting that ubomi bethu bonke nezinto esizinqwenelayo zisentendelezweni yesandla sakhe. Ndifuna ukuthi ke kuni xa sizawuthandaza torhwana, iphelile 10 minutes yam, ndifuna ukuthi kuni xa siza kuthandaza torhwana, don't take izinto ezikaThixo uyozenza izinto zikaSikhesari. Izinto ezikaThixo zezikaThixo. And if you want to ignite this weekend a generation of change makers, you need to understand that the generation is not of yours, but it is of God. And you need to understand that the generation oyoyithatha kuloo ndawo uyoyithatha kuyo iza iphethe iimeko ezahlukahlukeneyo. Kodwa ngoku ndizonikhumbuza ndizothi kuni wathi ukufa uAhabi, uthi umbhali kwangena unyana wakhe, and unyana wakhe did the same thing. And I'm very worried that if you are going to ignite a generation of change makers, is it going to be a possible way? Is it going to be a positive way? Indlela ozakuba influence ngayo this generation that you are going to ignite. Because sometimes siyakwazi into yokokuba sifuna uqokelela abantu bakaThixo kanti apha ecaweni sibazisela into yoba bazolwa befundisa konyanga ntathu. Siyakwazi uyenza loo nto thina, siqokelela abantu elokishini, sisenzela into yoba makuzochithwa i-executive, emveni koko siphinde simkhulule. And I'm asking myself is that this weekend, njengoba usithi you want to ignite a generation of change makers, do you have
a positive change wena qala in your life? Will you bring a positive change kubantu abaphanga phandle? Uthixo ke makanisikelele, uthixo nibuke, uthixo nenze kakuhle ngokuba Nkosi yethu. Amen.